Amen. Kalahngan en pwihn en Koht, sang sapwellimatail mwohn, me pahn riau, pwehki ah mwohn, ah kak wad me tohi. Kalahngan en pwihn en Koht. Pwihn en Koht, sounpadahk en Pwihn en Koht en mwomwohdiso en Wapar, oh pwihn en Koht kapakap, Koht Medamri, mwomwohdiso en Taman oh Parak. Two churches, this section. pwehki mwohn kapw ah kaselel, kapatahiong senior kapw, ah senior o wia sapwellime kaping ong Pohnpei. I men patohwan weliandi kak kapatapat sang mwomwohdiso en Pahrau oh mwomwohdiso en Tomwin. Pwihn Koul kapatapat sang mwomwohdiso en Pahrau oh mwomwohdiso en Tomwin. Oh pwehki ansou, mwomwohdiso en Lih en Koul pwurehng pwihn Koul kapatapat. I men patohwan me nan mepwukat kan me I patohwanehr, sapwellimatail nempe mwahu duwehte nan pwihn Koul. I sohte patohwan nan mepwukat oh mepwukat en kohsouhla, kitail wadek pwoat. I pakairkihong kapwan. I men pil patohwan pwehn kak sansal pwihn en Koul kapatapat mwomwohdiso en Pahrau oh mwomwohdiso en Tomwin, oh ong kitail mehn Lih kan me doh kitail patohwan mwahnwali pwehki ansou.